Premie mwa 2023 pe al fini. Mersi ou pe swiv nou linformasion an kreol. Anou get ansam somer sa edision la. CEB finn vinn delavan avek enn nouvo plan, sa pou ed bann lantrepriz dan sekter manifaktirie prodwir zot prop kouran avek lenerzi renouvlab. Lasante bann pediat pou osi ena aster laresponsabilite bann zenes ki ena ant 12 a 16 an dan tou bann lopital rezional, enn mezir ki finn rant an viger le 1 zanvie. Zis pou lane pase, minisipalite Port Louis finn emet 169 avi pou bann dimoun ki aranz Bonavini. Sa li bien danzere parski li anpes dilo sirkile kan lapli tonbe. Ou pou gagn plis detay dan sa zournal la. Ek deor, Lepap François, lor so 40em vizit apostolik, li pou al Congo ek osi Soudan di Sid. Madam, mamzel, misie, bonswar. Dan sekter lenerzi, finn lans yer Carbon Neutral Industrial Sector Renewable Energy Scheme, enn plan ki pou ankouraz itilizasion lenerzi prop dan sekter indistriel. Lobzektif, se permet a bann konpagni diminie zot bil kouran, enn plan ki ti anonse dan bidze 2022-2023. Bizin osi kone ki kabine ministeriel finn zwenn yer ek finn pran not lansman sa plan la. Reportaz. Sekter indistriel ki konpran bann lantrepriz manifaktirie ek PME kontribie boukou a lekonomi morisien. Toutfwa, li konsom boukou lenerzi, swa 28 poursan kouran ki prodwir lokalman. Plan ki finn lanse par CEB ena lobzektif ankouraz bann lantrepriz prodwir kouran apartir bann lenerzi renouvlab. Mauritius Export Association pe not deza enn lintere depi so bann manm. Ena bann gro itilizater ki fini koumans fer zot bann kalkil, zot bann model ekonomik pou gete si li vo lapenn pou zot, e an zeneral, li paret pozitif. An term le montan total, nou pe koz apepre 95 milion de dolar d'investisman prive dan renewable energy. Plan pou zero karbonn dan sekter indistriel, li rezilta kolaborasion piblik-prive. Bann lantrepriz selektione pou elizib a enn loan 3 poursan lor 7 an depi Industrial Finance Corporation Mauritius. Lindistri pou bizin investir. Donk, enn de bann gro problem, se sours de finansman. E zisteman, pwiske IFCM inn met dibout enn an de sela, e li ena larzan avek li, donk li pou kapav vinn an ed a sa bann konpagni, bann operater ki dan lindistri la, pou zisteman zot kapav investir pou prodwir zot prop kouran. Kan zot prodwir zot prop kouran, bann lantrepriz pou kapav diminie linpak ogmantasion pri ek vinn plis konpetitif. Lobzektif bann lotorite se ariv a enn netralite karbonn dan sekter indistriel disi 2030. Azordi, nou gagn enn de pli gro sekter pe lans li dan le sekter de lenerzi renouvlab, me osi li pe ede dan sa lalit ki nou pe amene kont le sanzman klimatik osi. Zot ena a zot dispozision pre de 100 megawat de lenerzi ki zot pou kapav prodwir apartir de sours renouvlab. Bann aplikasion pou sa skim la bizin fer a CEB pou kapav met an plas enn sistem fotovoltaik ouswa eolien ki prodwir ziska 15 megawat kouran. Nou koz aster la ogmantasion bann tarif kouran ki pou an viger apartir dime, le 1 fevriye. Sa os la, li konsern 14 poursan bann abone rezidansiel, savedir bann ki pey kouran plis ki 1804 roupi par mwa, me Central Electricity Board finn deza met dibout enn plan pou ed bann abone ki li rezidansiel, komersial ouswa mem indistriel. Mo propoz ou konpran sa pli bien. Central Electricity Board pou prosed a enn azisteman tarifer kouran apartir sa merkredi 1 fevriye la. Enn mezir ki pou konsern prinsipalman bann gro konsomater. La grande majorité des consommateurs résidentiels ne subira aucune augmentation. Ceux qui consomment moins de 300 kilowattheures ou qui payent actuellement jusqu'à 1804 roupies mensuellement ne seront pas concernés par cette majoration. Depi 2021, lexplozion bann pri bann prodwi petrolie, don lwil lour, lor marse mondial, inn provok enn os signifikativ de bann kou de prodiksion du CEB. Laos di tarif kouran, li pe tous tou bann pei dimond. Par exanp, 22 pei Lerop inn ogmant pri lelektrisite. Denmark inn fer enn os 57 poursan, Langleter plis ki 54 poursan, Lafrik disid plis ki 38 poursan ek Lostrali kouran inn ogmant de 20 a 30 poursan. Laos iminant a Moris, li pou tous 14 poursan bann abone rezidansiel, swa bann ki itiliz plis ki 300 kilowat ou inite e ki zot faktir pe depas 1804 roupi mansielman. Inpe plis ki 350 000 menaz lor 410 000 pa pou afekte par sa laos la. Konsernan bann abone komersial, zis bann ki depas palie 400 kilowat pou sibir enn ogmantasion ki varye ant 6,4 ek 11,5 poursan. Ek pou kategori indistriel, logmantasion pou fer par faz ek li pou fer lor 2 an. CEB avek kolaborasion Minister Servis Piblik pe met anplas bann plan pou permet a bann konsomater pas a lenerzi soler ek evit bann os tarifer. Bann abone kapav konsilte portay CEB pou ransegn zot lor sa bann plan la ek lor bann mwayin pou ekonomiz lelektrisite. Dan domenn lasante, se departman pediatri, SAC, lopital rezional ek dispanser ki pou okip asterla bann zenes 12 a 16 an. Enn desizion kabine ministeriel ki anviger depi le 1er zanvie. Bann lotorite oule sirtou ofer enn meyer servis ek osi enn meyer swivi a sa bann zenes la. Anou get sa ansam. Sa adolesant la, li ena 14 an, li soufer bann douler lestoma, li finn vinn dan lopital Jeetoo pou li gagn swin ek finn diriz li ver enn pediat. Bann pediat ki ti pe okip ziska asterla bann nouvone ziska bann zanfan mwins ki 12 an, ena asterla laresponsabilite bann adolesan. Tousala pou favoriz enn meyer priz an sarz de sa bann zenn pasian la. Nou pena enn cut-off, savedir zanfan la, depi ki nou get li a lanesans ziska laz de 16 an, nou pou swiv, nou pou kontign swiv zanfan la avek, li inpe mwin tromatizan osi. Boukou bann paran zot dir nou koumsa ki pandan ziska 12 an, zanfan la ti dan lasal pediatrik, toutakou li retrouv li akote d'enn gran dimoun. Sa desizion kabine ministeriel la anviger depi 1er zanvie dan tou bann lopital ek bann sant sante atraver pei. Kifer nou fer sa? Parski kan nou get bien bann zanfan depi zot nesans a enn sertenn laz, normalman 16 an, ena pei pran li 16 an, ena pei pran li 18 an, zot konsidere ki zot ankor dan bann devlopman de krwasans, zot mantal ek sikolozik pa ankor bien devlope, alor zot dan enn faz zot lavi ki inpe inportan. Alor, kan nou get bien, bann pediat, kan pe swiv zot, kan nou aret zot a laz de 12 an, boukou fwa bann zanfan mem, zot santi zot perdi. E kan zot perdi, ena boukou fwa zot pa le vinn fer kontign zot tretman avek enn lot medsin. Alor, avek konsertasion tou bann spesialis konserne, inn pran sa ladesizion pou etann laz pediatri ki bann pediat pou gete apartir mintnan, de laz de 12 an a 16 an. Bizin kone ki pou ena biento kreasion bann inite pou bann adolesan dan sa kategori laz 12 a 16 an dan tou bann lopital rezional. Konsernan letan, nepli ena okenn avi gro lapli dan pei depi 4 er edmi tanto. Letan finn ameliore dan lazourne. Dan so kominike, Meteo dir ki kapav pou ena lapli azordi aswar, sirtou dan lenor. Dime pou fer zoli letan. Mo ti ape koz sa enn kou dan tit, depi 2022, minisipalite Port-Louis finn emet 169 avi kont bann dimoun ki fer bann konstriksion gos drwat. Parmi, ena 32 lord pou kraz batiman, enn sitiasion ki pa korek, parski dan lepase, akoz sa bann striktir la, drin, kanal ek larivier bouse ek ena debordman dan pei, finn dayer amand Local Government Act pou ki kapav pran bann sanksion pli sever. Antretan, Land Drainage Authority finn donn 239 milion roupi pou ranz drin dan Port-Louis. Bann travay pou koumanse biento. Explikasion. Sa bann zimaz la dat de 13 mars 2022, dan morselman Ramlagan, Vallée des Prêtres, boukou lakaz ti inonde. Apre gro lapli, larivier ti sorti depi so berz. Lanket ki ti fer par bann inspekter minisipal ti revele ki enn parti berz ti modifie pandan bann travay konstriksion ki or norm d'enn lakaz, alor ki ena bann lalwa ki bizin respekte avan ki demar ninport ki konstriksion. Konstriksion ilegal, se enn konstriksion ki fer san linn aprouv pou enn permi, ki li pena enn permi, swa linn fer enn extension of building san enn permi. Ena konstriksion ki fer ki li pa dapre norm di permi ki linn depoze. Me la, nou fer li fer enn amannman, si li respekte so bann distans, tousala, si li respekte bann kour dlo, la nou aprouv li. Me sinon, nou pa aprouv extansion la, nou dir li, li bizin pull down. An 2022, lameri ti emet 104 compliance notice, 33 enforcement notice ek 32 pulling down notice dan ka bann konstriksion ilegal ki ti trouve dan lakapital e lezanviron. Kan nou fer bann inspekter fer bann post kontrol, nou trouve ki ena boukou dimoun ki, dapre plan ki nou'nn aprouve, zot se lekontrer ki zot fer konstriksion. Sipa zot inn azout enn garaz, zot inn azout enn lasam, lerla nou servi zot bann pulling down notice ki zot bizin konstrir dapre sa plan la. E mo fer rapel osi ki kan enn dimoun fini fer konstriksion, kan li al abit dan enn lamezon, e li bizin fer lameri kone. Sa bann avi demolision la, li konsern prinsipalman bann striktir ki erige ilegalman pre kot bann kourdo, pwiske souvan zot antrenn bann debordman ki a zot tour provok bann inondasion a bann konsekans grav. Sa mardi la, bann eleman SMF ti dan Ruisseau du Pouce pou anlev enn gro pie ki ti pe obstrie kourdo dan sa drin la. Bizin souligne ki Land Drainage Authority finn donn 239 milion roupi a lameri pou konstrir ankor plis drin dan kapital. Bann travay pou demare prosennman. Pou toutswit, nou amenn nou Ti Rivier, kot pe aranz enn sistem provizwar pou ki dilo napa ramase kan ena bel lapli. Biento pou osi aranz bann lezot drin ki pou aranze dan sa rezion la. Se seki prezidant Konsey Distrik Rivier Nwar finn dir. Inn gagn inpe zour depi ki de de 17 apartman NHDC dan Gro Kayou Ti Rivier finn inonde apre bann gro lapli. Pou soulaz bann abitan, Konsey Distrik Rivier Nwar finn akseler konstriksion enn sistem devakiasion dilo, enn mezir tanporer, an atandan konstriksion bann nouvo drin pli gran. Deza nou PPS, la NDU, ki pou vinn avek tou so bann expertiz pou gete kot nou kapav plas bann drin, avek sirtou la LDA, ki pou vinn la pou trouv enn solision kot pou evakie dilo. Me la, se enn solision provizwar, irzan ki nou'nn fer la. Bann rezidan ki zot lakaz finn inonde, zot swete ki bann travo la, zot termine pli vit posib. La, seki lotorite pe fer, mo kontan. Samem ki nou bizin isi. Fer sa drin la. Bien kontan pe aranz bann nouvo drin, parski nou pas dan bann katastrof natirel. Enn lekip NHDC ti osi sir plas sa mardi la pou asir netwayaz bann drin ki deza existe. Ou pou dakor, letan bon pa bon, bann travayer gardri, zot la toulezour pou ena paran, sirtou bann ki travay, gagn bann profesionel ki okip zot zanfan alors ki zot dan travay, se enn bel soulazman. Nou lekip ti dan gardri Les Petits Anges dan Beau Bassin azordi. Yoni, papa de zanfan ek li profeser a lekol Sin Zozef, li finn aprann gramatin ki bann lekol pou res ferme. C'est à 5h30 que j'ai eu le message et à partir de là, c'est toute une organisation. J'ai une grande fille de 2 ans et la petite a 5 mois. Ma femme travaille, donc deux enfants en bas âge, s'occuper seul, c'est pas évident. Ki letan favorab ou non, bann laport bann lakres res touzour ouver. Aujourd'hui, dès 6h moins 15, j'ai eu coup de fil, m'a demandé si la crèche est ouverte, j'ai dit oui. On est tout le temps là. Même pluie torrentielle, tout, on est là. Chérie, tu es beau. Tu es joli garçon. Là, je suis en train de le refresh un petit peu, à essuyer le visage, les mains. Surtout avant le repas, c'est important que la grande section, par exemple, Liam, de faire lavage des mains avant de passer à table. Et surtout avant de la sieste aussi, il faut bien refresh l'enfant. Se dan lapremidi ki Yoni ek bann lezot paran finn pas rekiper zot bann zanfan. Technologie de nos jours, on peut faire des cours en ligne, mais avec un enfant à domicile, c'est compliqué. D'où le besoin de déposer à la crèche. Donc là, ce matin, je suis venue, heureusement, le temps est encore correct. On peut prendre soin de lui pendant que nous, on doit travailler. Lakres inportan akoz li favoriz lepanwisman sosial bann zanfan kan zot pli zenn. Ek kouma ou kone, napa finn ena lekol an prezansiel azordi mardi. Pou pa perdi, bann zelev finn swiv zot bann klas online. Kouma zot finn fer? Anou get sa. Akoz move tan, pa ti ena klas an prezansiel sa mardi la, le virtuel finn privilezie pou ki bann kour kapav kontigne. Isi a Beau Bassin, Shefali, elev an grad 12, ti an plin konsantrasion, fokalize lor sa platform Google Meet la, sou sipervizion de so granper. Korek? Sa va? Pou Shefali, aprantisaz an lign ena boukou davantaz e bienfe. Tous les tasks, tout ça sont sur Google Classroom, donc on peut repartir aux tasks et on a beaucoup plus de flexibilité en termes de quand il faut soumettre les tasks. Je suis à la maison, je me sens confortable. You would have seen already on Google Classroom, I've posted. Pou sa par, Yovna Mewasing, ansegnant, li mobiliz so bann zelev pou koumans kour an lign. Li estime ki li pena rien a perdre an se ki konsern planning skoler deza etabli. C'est une combinaison de Google Classroom et de Google Meet. Donc, Google Classroom, où les profs, dans la journée, ils vont mettre les travaux en ligne, comme les handouts, les worksheets, les liens. Et puis, nous rencontrons nos classes sur le Google Meet et nous dispensons les cours. Les cours que j'avais planifiés pour aujourd'hui, ben, j'ai pu les faire. Avek le move tan ki pou kapav persiste ziska debi de lane, erezman, le program pa pou boukou afekte. Zidisier, Met Priscilla Balgobin-Bhoyroll, nouvo prezidant Bar Council, li finn terminn antet bann eleksion ki finn fer dan Mauritius Bar Association dan Port Louis. Met Balgobin-Bhoyroll finn plas so manda sou sign inovasion. Li dir ki li oule prezerv lindepandans ek limaz sa profesion la. Li ena deza 24 an karyer dan baro morisien. Met Priscilla Balgobin-Bhoyroll, senior partner firm Dentons, pou dezorme okip li Bar Council. Sa spesialis drwa komersial la finn eli pandan bann eleksion ki ti tenir dan Mauritius Bar Association. Nou la pou evre dan lintere de nou manb. Le but, se ke tou dimoun santi zot konserne, tou dimoun, on dirait, vinn kontribie e laport va et gran ouver pou ninport kisannla anvi vinn donn nou enn koudme. Souvan, nou tann tro boukou komanter lor avoka e se pa zis. Donk, se inpe retablir limaz, promouvoir lindepandans. Met Priscilla Balgobin-Bhoyroll finn gagn 246 vwa ek finn devans netman kat lezot kandida ki ti pe brig bann sifraz pou prezidans Bar Council. Met Balgobin-Bhoyroll pe miz notaman lor linovasion. Une des choses, c'est avoir un comité de sages, ke ena enn interaksion o nivo sosial, o nivo profesionel, ant sa bann senior la, sa bann saz la, avek lezot manb de la profesion. Donc, c'est de faire les jeunes se sentir épaulés, enn espes de mentoring, ki pou konn donn le bon konsey, latet repoze, e ki pou konn gid les avocats, nos confrères, noumem, momem, les confrères, les consœurs dan la bonn direksion. Nouvo komite direksion Lord bann avoka pou 2023 finn osi konstitie. Li konpoze sis manb, parmi ena enn trezorie ek enn sekreter. La profesion legal inn fer fas a boukou de challenge resaman. E nou la pou reini la profesion, pou, kouma dir, reponn a zot bezwin e osi petet renouer le lien avek le piblik e lakonfians ki zot bizin dan la profesion. Sirtou apre lezevennman ki finn pase resaman e lane dernier osi. Bar Council regroup anviron 1200 avoka. Mo retrouv ou apre enn poz pib. Communiqué de Lottotech, le prochain tirage du loto aura lieu le mercredi 1er février avec un jackpot d'au moins 5 millions de roupies. Lottotech vous souhaite bonne chance et vous conseille d'exiger votre reçu lors des validations. Laba, lot kote nou bann frontier, Lepap Franswa finn kit Vatikan azordi gramatin pou so 40em vwayaz apostolik dan lemond. Li pou al Kongo ek osi Soudan di Sid, enn vwayaz ki pou fini dimans. Anou get aster la bann nouvel letan, sitiasion zeneral. Pena okenn avi gro lapli dan Moris, enn divan lezer pe soufle lor nou rezion. Previzion pou prosenn 24 er, kapav ena lapli azordi aswar, sirtou dan lenor. Aswar, letan pou korek ayer, dime pou ena enn de niaz. Soley pou leve dime gramatin 5 er 53 ek li pou al dormi dime tanto 18 er 53. Nou'nn ariv lafin sa biltin la, madam, misie. Mersi ou finn akeyir nou kot ou. Enn gran mersi osi antie lekip realizasion pou zot koudme. Ki fevriye enn mwa boner ek prosperite pou ou. A tre biento.